tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ia vinaka ni sa bula vinaka na sema tiko mai ena kaukauwa ni kena tarai keda vata tiko na kaukauwa ni internet. Io. Ena yakavi vinaka edai, ena dua tale na aua ni veiqaravi qo. Baby Shark, au dau rogo, vosoti au, au dau rorogo tu ni ko tukuna tiko ni tarai keda vata tiko na kaukauwa ni internet. Io. Vakamacalataka sara mada se tauri keda vakacava na. Era kila ga na vuku, Samu. Ia sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara ena yakavi edaidai. Io. O ni sema tiko mai na duidui vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, e Viti, e vuravura, ena duidui vanua cava ga o ni vakarorogo tiko mai kina. Au sa vakabula tiko yani vei kemuni. Ni bula vinaka, qo na aua ni veiqaravi na Suru na Belo, eda dau veirai kina ena drau ni veva ni Viti FM, se koya ena ivolamata. Io. Ena veiyakavi kece sara. Qori. Au sa raici Samu tiko qo, e dua na mataililo dara tiko qo, Samu. Io. Vaka e vakarerevaki tiko vei au. Ko na mataililo qo ko a tukuna, ouch, kevaka au sa yaco Igiladi. Io. Kevaka drau sa eye contact vata dua na British Army. Io. Qai nanuma mai na Navy SEAL e Tamale Street. Hey! Io, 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 rogoca, rogoca, rogoca. Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Io, sa tekivutaki na Suru na Belo kei Total Fiji ena yakavi nikua, Baby Shark, ena vuku tiko ga na noda veinanumi na sere ena yakavi vinaka edaidai. Vuqa vei keda suka tu qo na cakacaka, sema tiko mai na loma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi, ni sa kidavaki tiko ena yakavi vinaka edaidai. Io, sa vakabula sara yani vei kemuni kece sara sema tiko mai edaidai, Tautau S Adi Avisaki. Isa, bula vinaka, o Osea, Honorary Vakacegu, Tamai Litia Vivoseyaki. Kei Kacaraini Tabuanoko, sa vakabula tiko yani vei kemudou. Dou bula tale ga na mata ni lalo, dou vaqarava tiko beka na siga sucu edai, vei Selei Mamaba Ravuwai. Happy birthday, Selei Mamaba Ravuwai, mai vei Alumita Save kei Jona. Io. Kei ratou taucoko na tavalemu, o Kemu kei Bua. Ena nomu vuvale ga e Makuluva. Dou bula vinaka na tukana, dou sema tiko mai Makuluva ena yakavi vinaka ni, sa vakanuinui vinaka tu yani. Ena happy birthday, happy birthday, Selei Mamaba Ravuwai, waraka tiko niu na suka ga ni qo, au na kauta yani e dua na kemu keke, e vaka e dua na double story. Ia, da ra vakabula tu ga vei iratou na ilawalawa, ratou sema tiko mai qo kei na vuku ni step survey mai Vanua Levu qo, vei Joel Yabaki, o Denisa Singh kei Jerry Cakau kei Diloko Buli na Ceva, dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu sara kei na digitaki tiko na Viti FM itokani. Vaka tale ga kina da ra vakabula tiko vua na draiva rivariva qo, Tuks Levula. Ko dou kauta ga na rental, warai ni kauta na lori me nona. Vakadua, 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 vakadua. Sema tale tiko mai na yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu sara na loma ni GS 634. Kei ira kece sara na nona pasidia. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara kei na digitaki tiko na Viti FM me itokani ena yakavi vinaka edaidai, e? Bula vinaka Yabaki Toga, o John Teana, o Vili mai na Ralolo, kei Tautau Adi Avisake, au Teri Gulecava rawa. E dua na mata ni lalawa qo vei iratou na mata ni lalawa mai na Wavu Levu mai Lautoka. O ratou qo, Samu. Io. Tukuna o ratou qai dau yakavi ga vaqo. Sa dau cevu tu vua na nodratou speaker ni nodratou keba mai Vanua Wavu. Na Suru na Belo kei Total Fiji. Ia vinaka vakalevu sara Baby Shark, daru na rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli qoka. Vinaka vakalevu. Daru na qai ladeva yani na nodaru veinanumi tiko ni Suru na Belo kei Total Fiji ena yakavi vinaka nikua. Daru vakabula tiko vei Watimaravu Susana. Susana Watimaravu vei marama. O nomu tai, o tai, o tai. Io, o vakabula tiko vei marama tai. Io. Bula vinaka marama tai, na vanua cava ga iko vakarorogo tiko mai kina. Bula vinaka tale ga o Tevita Balewai, qo sukusuku beka na cakacaka, vakarau tu beka na wawa basi beka. Sa vakanuinui vinaka tu yani Tevita Balewai kei kemuni kece sara na kuru ni basi. Qori. Ni Nabitu ena Nasese Bus. Naita, au sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena yakavi edai ena Suru na Belo kei cei, Samu? Total Fiji. Ena valenikana na Tawakivou Restaurant ena makete levu qoka e Suva. Bula vinaka vei Watimaravu Susana kei iratou kece sara na nona ilawalawa ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia sa tu mai qo, isa. Na ketemu ya, Samu. Keimami raica na ketemu, isa. Ei, ilei saka lei. Io, vinaka vakalevu sara Davelevu, Mili, o Buna, dou bula vinaka tamai Cavelala mai Rockhampton, mai Queensland, Australia. Dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu sara kei na digitaki tiko na Viti FM mai Tokani ena yakavi vinaka edaidai, e. Vaka tale ga kina na Baby Shark, daru na vakabula tiko vei Baladina Direki Rabuli, o ratou na Rabuli family mai Vunivau mai Labasa, dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM mai Tokani ena yakavi vinaka. Au vakabula tale ga vei iratou na vuvale qo na Railumu, kila ni rua na Railumu rau qito tiko qo vua na matatimi ni Viti ena sota vata Wallaroos. O na matavuvale qo na Railumu, rau na qito tiko qo rau marama ni Nakelo. Na nodrau vava ni qito. Oi. Au a masulaka na gauna rau se qai secondary school kina. Rau kerea vei au meu masulaka rau na nodrau vava. De qai rau yaco sara, sa rau yaco qo rau me sa rau lai timi ni Viti. Io. Au sa vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni solia e rua na neitou Fiji rep. Ele. Kei Total Energies, fuel up for more discount promotion. Ia vei kemuni kece sara vei kemuni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, yakavi tu ni Vakadromusiga ena vuku ni Suru na Belo kei Total Fiji. Fuel, refresh and win with Total Energies Coca-Cola ena vuku ni noda veinanumi na sere ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia dou vakabula, bula vinaka vei Nela Sigani Turadamu, ratou sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Qori qai nomu bula vinaka mai vei Pio Naqiri, sema tiko qo kai Lautoka, Wane Rogoyawa, bula sia. Kei Julie Verebasaga, dou bula vinaka mai Nakelo. Isa. Isa. Dou bula vinaka mai Nakelo, sa vakabula tale tu ga yani na vanua levu o Nakelo, Samu. Na vanua oqo, io, ni dau tekivu ga vaqo na kabukaburaki. Me tekivu ga vaqo me sa rogo na yaca oqo na Baby Shark se Samu Turagatani. Io. Kedaru vakasala daru gone tokatoka ruarua. Warai. Au sega ni, au gone ni Vanua Levu tiko ga. Vakabula tu ga yani vei kemudou mai na valenikana na Tokevou Restaurant, vei Susana Watimaravu. Qai vei iratou kece sara na liga ni veiqaravi mai na Tokevou Restaurant, dou sa bula vinaka. Vakatale kina vei Anaisi KH, bula vinaka mai Kulukulu, Lautoka, kei Osea, Kulukulu Sigatoka, dou bula vinaka. Steri Nabanarua, kei Keli Kalilele. Ia, vakabula tu yani vei Wati kei kemudou kece sara mate lalawa ni Guard Force ena iroro ni waqavuka levu mai Nadi. Ia. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai Nadi, o Wati kei na nomu matakuru ni yadra mai vua na Guard Force, dewa sara mai ina rara ni waqavuka levu mai Luvuluvu, kemudou taucoko na cleaner, Wame Viti Arai, kei kemudou na tabana ni Kaloko Damudamu, mai na tabana ni Bokobuka ena loma ni rara ni waqavuka levu mai Luvuluvu. Semi Degei kei na nomu crew, sa vakabula tu yani vei kemudou Tere Guilecavi, vei iratou na noqu squad mai na Vunimaqo mai Nausori, Nausori mini bus stand. E dou bula vinaka tale ga na ilawalawa ni Joe Qoli vata kei Kemu, Kemu Eli, isa o father mai Iraki, Irani. Iraki, Irani, na boda. Rau sema